Permisi, Mbak. Ya. Ini pesanan mie ayam yang Mbak Bita. Buset, lama banget. Saya sampai lupa kalau mesen. Kalau boleh saya Tante, banyak. Oh, saya tuh pengennya bajunya yang lebih bagus dari ini. Jangan yang seperti ini. Ini mah biasa-biasa aja. Oh, oke. Bentar ya, Tante. Inga! Iya, Mbak Marsha. Kamu tolong ambilin model baju ibu-ibu yang tahun lalu ya. Tapi Mbak, itu kan udah out of date. Kamu ini gimana sih? Kok saya dikasih baju-baju yang tahun-tahun lalu itu? Hah? Saya tuh pengen baju yang seperti anak muda, yang kekinian gitu. Apaan? Apaan sih lu? Lu kalau nggak ceritain nih berdua nih gue bakal balik nih. Gidah, pulang sana. Kalau ngusir gue bercanda. Wah, Romannya lagi ngobrol serius ini. Lagi ngebahas apa ini ya? Ada deh. Apaan? Pak, satu lagi Pak. Nambah? Enggak. Kalau nggak nambah, kok beli lagi? Yang tadi jatuh, Pak. Kesenggol motor. Makasih ya, Teh. Iya. Gua tahu. Dia ikutin kita sekarang. Tuh kan, masih aja. Kasih tahu gak? Kasih tahu gak yang lu bisikin tadi berdua? Kalau kagak, gue bakalan marah. Ye, marah aja. Lu ini dosa. Hah? Kok mau dosa? Teh. Mau pesen dong? Kalian mau pesen apa? Mau makan? Minum? Enggak, kita ngopi aja, Teh. Kalian mau kopi hitam pahit apa hitam manis? Ah, saya sama Kevin pesen kopi susu. Sesuai keadaan, Teh. Iya dong, kopi susu sesuai dengan keadaan. Maksud lu apaan? Nggak ada maksud apa-apa. Sensi banget ya. Mas Dul mau minum kopi juga? Iya deh. Hitam ya? Kopi susu. Tadi katanya kata Joy harus sesuai sama keadaan yang mesen. Koleksinya lumayan bagus. Tapi sih biasa-biasa aja. Nggak yang gimana gitu. Nggak ada koleksi yang lain nih. Oh, sebenarnya sih ada, Tante. Cuma kita keluarinnya setiap bulan supaya customer tuh nggak bosen. Setiap bulan? Aduh, kalian tuh jangan sok-sokan nanti bulan depan gitu maksudnya. Gimana sih kok jualan kayak begitu? Oh, enggak, Tante. Udah kita rencanain kok. Oh, bagus kalau pakai perencanaan begitu. Memang harus begitu. Jadi Tante lihat beli nggak? Emang kisaran berapa sih harganya? Karena ini online shop, jadi kisarannya antara 200 sampai 500 ribu, Tante. Nggak ada yang harganya 1 juta ke atas gitu? Soalnya ya, saya itu kalau pakai harga-harga segitu tuh suka alergi, gatel-gatel gitu. Ini kopinya, Mas Boy. Makasih ya, Teh. Iya. Ini kopinya Mas Dul. Nah. Teh, sini deh. Kenapa? Teh, kita emang sengaja lagi ngerjain si Dul. Ini kopi semua, dia yang bayar. Habisan nggak mau ngopi tadi, ya? Teh, siap. Oke, makasih, Teh. Iya. Kevin sama Joy ngomongin apaan? Ada deh. Ijut. Dari tadi gue sabar-sabar liat tinggal lu berdua kayak bocah. Bentar-bentar bisik-bisik. Bentar-bentar bisik-bisik. Bentar-bentar. Agak lamaan. Ya. Lu pikir gue gak nek lihat tingkah lu berdua? Bentar-bentar bisik-bisik depan muka gue. Depan muka? Perasaan lebih sering di samping muka lu. Lo, N nama gue. Dul, ya elah. Segitunya amat sih. Iya. Mas Dul, kenapa marah-marah begitu sih? Jadi marah-marahnya mesti kayak gimana? Tahan emosi, tahan. Tadi itu Kevin sama Joy cuma bilang, kopinya itu nanti kamu yang bayar. Ah, bohong. Beneran atuh. Mereka tuh berdua cuma ngerjain kamu, soalnya tadi kamu diajakin ngopi nggak mau. Menurut gue sih kayaknya dia kecapean deh, abis nyelok produk kita. Ya udah lurus deh. Sampai ngangak. Ini teh masih pada diem-dieman aja kayak anak kecil. Kalau pada salah tuh minta maaf. Ih, kos budak leutik wae. Ayo cepetan salaman. Pak Cantel minta maaf gitu. Sini, tangannya mana? Kanan mana sih? Ini, sok. Jangan cuma salaman doang, ngomong minta maaf gitu. Joy, gue minta maaf ya. Iya, gue juga. Kevin? Kamu gak minta maaf? Emang gue salah apa? Kan gue cuma ikut-ikutan dia. Dari mana aja lo? Lagi ini hari baru balik. Nganu, Pak. Iya. Nganu ngapa? Ceritanya panjang. Ya udah lu ceritain aja sama gua. Maaf, Pak. Saya lelah. Permisi. Walah. Maaf, kalau boleh nanya. Emangnya... Permisi, Mbak. Ya. Ini pesenan mie ayam yang Mbak Bita. Buset, lama banget. Saya sampai lupa kalau mesen. Kalau boleh saya menjelaskan. Nggak usah. Lagian saya udah keburu kenyang. Nih, buat kamu aja. Makasih, Mbak. Kevin, Joy, gimana kalau Bita and the gang, kalau lagi mereka hangout, kita ngintilin. Kata mami gue, kalau ngintilin orang itu nggak baik. Mami lu nggak asik. Gue belain mami gue loh. Jangan dong. Mami lu kan paling asik. Aduh. Cie, udah akrab lagi nih. Teh hangatnya satu. Siap. Si Katro. Kata mami gue. Kenapa? Mami lu ngelarang gue ngomong Katro? Bukan. Kata mami gue kalau kita lagi kerja, jangan kelamaan nongkrong. Udah bangun, Tante? Kok di mata saya tuh udah melek. Jadinya saya udah bangun dong. Kalau udah bangun, berarti sikat gigi, mandi, terus ke sekolah deh, Tante. Emangnya kamu pikir saya tuh anak kecil? Eleh, eleh. Itu mie ayam teh buat dimakan, bukan buat dipelok.